Daga men jaŋu muru misidu noxo ɲa. Xa ŋa na ɲa ŋa taxunu bara ɲa raqini. Ma ŋa na ɲa ŋa taxunu dindi xore ɲa wure. Ma ŋa taxunu daiman kora ɲa kamma. Ma ŋa taxunu grand place ɲa yo maxa France ma Dakar ma Bamako ma na xutana. Ma ŋa taxunu xonciŋe ɲa i ga ta fo, o banŋe, awa, nan daga taxu kora bire be ga miside ŋureya. Sallen palle xa na taxunu ŋa. Xa ga duna dundi ga mun ko, ŋa na ɲa ŋa taxunu kundingura maremu. An ga men jaŋe be kitana, an ti ɲaana men jaŋe be ga tinanda, ŋo maxa kati maxa ncefe, walla o maxa ke debere, o maxa ke debere de, walla Alla kute fo, ba xa ga na taxunu kun taxu roxoy, sere, soro ku be ni ga dangini xay, saran xabila ke su dangini xay, yogo di yiran timmanto na dangi, yogo di yiran kontinto na dangi, xa ga na yogo fay, xa ga me yogo fay, xa na yogo fay, xa ga me fo ko yogo da, xa na fo ko yogo da ŋa. Idan ken kuŋa, mareme muslimen na maxa taxu noxo, an ga muslimu ŋa i beyu ŋa ŋi fayini. An ga muslimu ŋa i beyun tunu. An ga alhalin tunu, alhalin be ni ga noxundini soro ŋa. Idan ken ŋa na dangi, yella ga na ɲa ŋa na kutu, an ga tubi bakki maxa, an ga taralle ma siru muru, an na istighfaru nda, astaghfirullah, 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 an na ken ŋa na ŋutu, an na awa a tifi an condomi, an nenen kammay. An do ken na bire, an ga na taxu noxu su, an na ti Alla yampi maxa. An ga na simme da golle burunŋo waxati su, an na ti Alla yampi maxa. An ga na hawte, an ga na sere wara, an ga na golle deberi, golle be ga nta xawa. A xa deberan joɲa xa an ga na ɲi kanda, na maxa kafa junubu ŋa, an na ti Alla yampi maxa. Sere ga na digame ku ŋa daga ma xawa ku ŋa, an na ti danga, o na la ɲaga Alla na ɲampo maxa, ku digamu fati digamu benu ga n xawi kono. An na sadaxanin kafu du maxa, an na sadaxinden kafu du maxa ya. Sadaxinde, a walla butten ŋa wakarni bakka hadamarenme komen kamma. Komen ga na ɲi bire songa sadaxanin bagandini. Sadaxinde, an ta junubun darun buru xana. Lakin fo be ga na xoro junubu miso be ni muslimen ga kanna duda ŋa ti ya lahara kota, awa kun junubu miso, a wi xenunini bakka muslimen kammay. Ken palle, an na ren sire dabari, an na to xan palle. Yela Alla ga nta lenciru 10 dabarini, Alla nta lenciru 5 dabarini, Alla nta lenciru 6 dabarini. An na har duxoto ke, an na len sir bane ken dabari, an na ken toxo du falleya. Ku su ga na ɲi dangini, fo xore ke be ga no ŋa ga n xawa na batu, ken ni ya, an na mbire muslimon jaman noxo ŋa, o na do muslimo, muslima sirun jaman noxo ɲa yi, ku do an jikke ŋa an ga na karama Alla sa, me worini sigan kamma i na sallan kamma yi. Bawon ke sunu do kota legere ke ga na ɲi rini, a ga na ɲi an ga tubi bakan gollu bugu maxa, a ga na ɲi taralle ma sirun ga maxa, a ga na ɲi muslimon jaman ga ntu, an ga na kara kota be, a ga n gabe, a ga na har junubu kutu be ni ɲa ŋa, muslimo ku jaman gabe ŋa na ri sallan kamma, wa kun junubu ni xafarni an da. A ga na ɲi kun ga ma xafari an da ŋa. An ga na hawtan do kun junubu ni ga na ro kumme noxo ŋa maremme. Yangan xate xaburen noxo ŋa fo a na sabatinten go maxa dina ke. A sabatinte ɲa ni, Allah subhanahu azza wa jalla da sabatindi o maxa dina ke noxon di. Nanti, النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. A do kono Firawuna di soro ɲa xibaren ŋa. Lakin ulama ni nda famu ken noxo ɲa yi. Nanti, Firawuna di soro n bane nta ɲa no ŋa yille, soxoban do lelle yi gibini. Sere wo sere ga bire Firawuna bire moxo ɲa, sere wo sere ga bire kuteye ɲa noxo ŋa, sere wo sere ga bire fasixaxu ɲa noxo ŋa. ستعرض على النار, mi ga dan xa ballu yimbe ŋa, غدوا وعشيا, soxoban do lelle ŋa. Ke ɲa ni kamane nda di tabaraka wa taala, ke ɲimme xa nta xa wasene de. Yela ga na ɲi ke ɲimbe be ga xa bini, yela ga na ɲi ke ɲangan xate, ke nguma be ga n kamma xaburen noxo ŋa. A ga ma ɲa an junubu ni ɲamasu, Allah dal tabaraka wa taala, ويوم تقوم الساعة, kota be la qiyama sanga na ri, duna ga na hawta ga na ɲeme, wundiye ŋa na ɲa, ken bire ga ta mane, أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Firawuna di soro, i ga na tanda آل فرعون, xo tuwanu ŋa ko ŋo ga na ta آل النبي, i na ta آل النبي أتباعه، آل كل نبي أتباعه, annabi ɲimme su battanon ne, a dunkonun na battanu ɲa sere be ni ga ra batu. O ga na tanda آل فرعون, xa nu kunduɲa. Firawuna xa battanun no ko, Firawuna xa dunkonun no ko. O ma ti Firawuna yaqqe, o ma ti Firawuna ma, o ma ti Firawuna faba. Firawuna yaqqe Asiya. Allah fa ga da xibarin ko ŋo Qur'ani nanti ja aljanna dunke ɲa ni. Xa o no do sere be ni ga Firawuna ngollu ɲa dabarni. Dundara xuɲe ɲen kamma. Dufunŋoye ŋa Allah komon ŋa. Balle ŋa Allah kawandun ŋa. Musa ga na ɲi tini Firawuna da ŋa, Allah an na mugu ma Allah ko xa na Allah. Na du sankundi tonŋun ŋa. Sere be ga du sankundi ni tonŋun ŋa, an ken أنت من آل فرعون. An ken kafini Firawuna dunkonu ɲa yi. Allah ga no tanga ken ŋa subhanahu azza wa jalla. Ken ɲa n cigi ku ŋa, muslimen nan xawa an nan duruxoto. Kati ken ga rini yella ga na ɲi gumo ku be ni ga saxan kamma xaburen noxo ŋa. Gelli, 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 an ga na ro kummen noxo ŋa. An ga na wujunu tammi yemme sine saxu kata duna ga kerene. An ga na miliwo sine yimme saxu kata duna ga kerene. Duna ga na kere kota be a ga na ɲi kungumandu ga ma wase. I na yille tana xadi, أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Firawuna do Firawuna dunkono, sere be ni ga ɲi Firawuna ngollun dabarini duna yi. Xadi surondi yimbe yanga xate be gan xotonte ga ɲi yanga xate ke be xaburen noxondi. Ken bire mare me muslime ɲaana ŋa Alla ga no dan tangay. An ga na giri, jikke be ga toxanda, jikku filli banan toxanda ken palle. Bawo nan ken junubuni ŋa, i ga katu ken xabure kutunu, i ga katu ken ɲangan xate xore kutunu, i ga ma ɲeme. Jikku filli bana fa ga toxanda sasa. Ken jikke na manne, annabi ɲimmen xanjonde, a do Alla na ɲampan maxay. Selli annabi ɲimmen ŋa, an ken xa ga ɲi sere be kafini soro be ni duna. Kun ni soron be ni, i ga balla annabi ɲimme n diina ɲa, i ga balla sunna ŋa, an ta mulla sere nan tanda ŋa, faren sunna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An ga sunna ngumu ɲa gajaŋa, an ga sunna ngumu ɲa xonno, yella an ga ɲi kafini ku ɲa jikken ta xa maxa ya annabi ken xanjonden. Bawo sere lanta balla, seren gollunda digamun ŋa, an na yille tini xadi, wundiyen kota ŋa nanti ken cere, ken nan ciganda ŋa nan xanjondanda ŋa. A to xa maxa Alla na ɲampan maxa. Yala Alla xa ra yampana sere xa maxa ba? Sere be ga ɲa ŋa annabi ɲimmen xonne ɲa ba? Alla dari tabaraka wa taala Qur'ane ya. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Har Muhammadu yimme la, Qur'ane. Kamanin ta danga Muhammadu soro be ni ga bara. Nke Alla ga di simmandi fini be ni. Muhammadu an ke nan ka an karan koyiya. Idan, ken bire a toxanda ŋa Alla ke ɲampaye be ŋa do ko, ke ɲampaye an ta xa kitana. An ga nta xa ke ɲampaye kitana ku ŋa, maremme an na tu nan tan taxen bono, Alla ga nto taxun bonondi. Alla dali Qur'ani tabaraka wa taala, soron be ni i ga dangi. Ku do na famundo i nanti sere be ni gari i xarono ken noxo ɲa, nanti, وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. Yo, ke ga na kuŋi, o ga na Firawunu toxon mugu, mo ga na kutana xase su toxon mugu, o maxa simma xo nanti digame ken do Firawuna, amma wara ga tiya, Firawuna ri a do sere be ni ga dangi Firawuna kane. Gidinde punta xano, i do junubun gollelli, i da junubun ga be ŋa su kattinke Allah subhanahu azza wa jalla. Fare be Allah ga da xay kattiya, i da faren kuta, i da faren coxi. Allah di ragati ragande be, a xoten ga na di yangan xata, yangan xata yempo xoten ŋa. Kamanen ŋa subhanahu azza wa jalla, a do koyoyi, mare me nanti ken kota ŋa na daga no ŋa maxa simma an ga ɲi duna. An ga gollu be ni deberini foyi toxo falle, nanti foyi muqu, fonta muqu Allah subhanahu wa ta'ala. Fonta muqu Allah. Allah dali tabaraka wa ta'ala, فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Kamanen dali subhanahu wa ta'ala Qur'anin noxon ŋa. Biren be i ga na futendi butun ŋa, futendi bane ani. Futendi bane ani. Yo, futendu filli fe. Bane Allah tabaraka wa ta'ala semben xore ɲani. Allah ɲamariye. An to tongono fofo mene. Hadamaren bane an balla Allah ɲamariye. Xa butun ŋa na timi timindi bane yani ta. Ɲiɲen na kare. Kammun na kare. Fofo gane fo ɲayi. Tege fo ɲa ga na suna gurje. Gidu ku, ken bire ni su wutu a bane su taxa toxi dingiran ŋa. Ni moɲonxindi bane, moɲonxindi bane, i na kare i na ɲa say juro. Ken kota, kamanen dali waqa'atil waqi'a, ɲantambali ɲa, ɲantambali, a ɲa, kebe i gere ko ŋa na nan tarini ɲaya, an ga ɲa simana nan tanta ɲana. Tuwanu nga tanda nga nanti ɲantambali ɲani. Annabi ɲimmu nga tanda ɲantambali ɲani. Allah ga tanda ɲantambali ɲani. An ga mi tarinka. Kamanen dali ken kota ken ɲantambali ɲa. Kammun na boxi. Ken kota an ga na wura ay xo yiran xase. Ay xo yiran xase. A lampunte. An ga na futu. A ga a su ga boxini ti karancu moxon be. Ken bire kammu ke, karo kusu fofonte malaikan ne falle. Kamanen camen ŋa ken kota tinganten ŋa malaikan nu ŋa. Malaikan xabila ni ŋa talle ma segu, bane suri funen ŋa nta bana. I ga Alla la rasen tingana. Malaikan nu ku jaten ŋa ni kebe o nta tu. I xabila ni tuwanu ɲogoni di ken ɲa ko. I xabila ni mbane ni seguwa. Xabila su ga jaate be ga a noxondi, o nta ken tu. Ken kota, i na xa gollun ŋutu, i na xa yimmeni wutu, na xa koy Allah subhanahu azza wa jalla. Muxana baane nta xa noxon ŋa ra ga muxu. Yonki baane nta xa noxon ŋa, لا تخفى منكم خافية، أي لا تخفى منكم نفس خافية. Yonki su nta xa noxon ŋa kota. Ken yonki ra ga muxu. Allah ga no wal halan cirondi ken kota yi. O ga na hawute, o ga na sigi kamane ke jonŋa ken moxo i maremme. Sella ga na ɲi Muhammadu xanjonde ma fo siranŋa. An ken ta xembono koy. Geli geli duna istighfaru ni xafirge simuri ma fo siro. Sadaxani ma fo siro. Sere sirun taralle maxuni ma fo siro. Len siru be an ga di toxo du falla ma fo siro. Malaikanun katundu be ni garan kamma xaburen noxon ŋa ma fo siro. Mamadu xanjonde ma fo siranŋa. Hari Allah yimme yampe maxa ri fo siranŋa. Ibn Qayyim fagati ke ɲa yi, a toxon ke maxa fi bane alkir. An nan daga jahannaba tuntunŋa. Yo tuntu, i ga na ko bane. Wo su wa tu taga, tagenta xurxe ɲani. A wureni jahannaba i ga ta danŋa alkiru. Bawona wureni yimbe be. A ga gijan xene abada fo ganta bakka kumanŋa Allah ga no tanga kenŋa. Kamanen dali tabaraka wa taala an danŋa Qur'ane ya. Ken kota muslime, an ga na kafan gollun noxon ŋa bane, an ga la halan cirono, xa an ga ma kafan gollun ŋa, amma kafan cimmayun ŋa. Yille kereye do kiye xenne su, an nan simme do laharay. An ga ma ken dabari, an ga na karanna tunu a de. ولهذا xaroyen palle jahannaba. Allah tabaraka wa taala da xibari nanti, i ga na xatirindi xa jahannaba le mu manne xarondi jahannaba noxon ŋa. I ga na hawte gadi tumba noxon ŋa. I ga na i tirindi, manne nda xa kullondi ke yimbe noxon ŋa kundu sasa. I yimme ni na manne kono. I yimme ni ti na ta sallan bala ko ɲan do rondi yere. I na ti o ku, fumbe ga do rondi yere, o ma ɲi toŋondi ti lahara. I na ti o ku, fumbe ga do rondi yere, o ma ɲi o ga toŋondi talla. O ku, fumbe ga do rondi yere, o ma ɲi o ga ɲi miskina ni ɲa demana. O ga miskina ni tamundini, o ga dullunto ɲigandini. Kamanen ŋa subhanahu azza wa jal, a ga da romuxu kebe, a ga da fatan panco da ŋa Qur'anen noxon ŋa nanti seren ŋa ronte jahannaba. Mareme muslime su ga nan xawan nan ŋaqilen toxo ken ŋa. Bawoni ken kota ɲamare ɲankinin malaikanun ŋa. Nanti xa daraga, xa daraga xa na suru mullay, xa daraga xa na xogo mullay. خذوه فغلوه، أي فاجعلوه في الأغلال. Xa daraga xa na ro suru mun ŋa. Jahannaba suru mu, i do duna suru mun ta bana. ثم الجحيم صلوه. Sage xa na tumba jahima yimben noxon ŋa. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Xa na rondi surumu noxon ŋa, surumu ku gille yun ŋa. 70 sogone yani, na ti malaikanun cogone ɲani. Allah ga no tango kundi. Allah ni yimmene royi ke konŋo manan konŋo do manne, manne nde ku suroro ku noxon ŋa maremu. Fisirin Allahu ɲani sere lono ku noxon di. Fisirin Allahu na wutuwa. Kamane kebe ga dalli ti duna ya an ga ma toŋondi tay. An da fisirin ŋara koy. Kamane kebe ga dalli ti. An ɲimme mansare da titu. An li yimme ɲimme an tatu. An ga ri ma mana be an ga ri moxo be an ta fofo tuŋe. Kamane ke an da ŋutu من عالم العدم إلى عالم الوجود. Nan girindi xafun duna ŋa na li ti kiteyun duna ŋa. Ke yimme bana, Allah ɲi ɲana an ga mari, man dalli ti. Alli ti manne. An telle minna. Allah gari na kammo. Ku ana tirindi xoro be muslime ŋa n xawi tirindi. Hadam remme su ga n xawi tirindi nduyi. Xanke li. Allah dali tabaraka wa taala allo yimme mpay ke surumun ŋa. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. A ma ɲi toŋondin tallay. ولا يحض على طعام المسكين. A ma ɲi miskina tamundini. فليس له اليوم هاهنا حميم. Men jangen taxa maxa no. Men jangen taxa maxa. Bawoni ndo orko. Mare manga de Allah haran nan ciro. An do sere surun nan tere dome duna. Sere su do sere surun ŋa na tere dome duna. An di yan tele tiɲa dome lahara. Allah farandi ke ɲa ko sunna ŋa. Nanti, hadamarenme su ga yi, an ga da sere be xanu duna, an do ke ɲa ɲaana dome lahara. Sere nga da Allah faren tirindi sallallahu alayhi wa sallam, ken digame me yi. An ga na ɲa nga do soro ɲa batten ŋa. Mare maxa kunta fofo korosini. Ma yigande liŋen nta. Ma ji mini fo liŋen nta, sukaranji. Frigo. Fo be liŋen ŋa nta ga saxa ŋa. An na xobo. Manga toxo wasunte inke ka fo man kenten tay. Fo man kenten ga sere ke be kanŋo. An da simma haybe ɲaani ke ŋa ba. Annabi ɲimmen ka. Xason na sigi maga kara mekku mekku. Yimben to kumina noxo ŋa maremme. Yala ho man ken du tigande nga ni kebe ya. Fo na, fo mankanten ti n kanŋa. Ken ɲa ni muslime, muslimaxu timmanten ŋa ba. Abadan mareme. An ga na ɲa, an ga na noxon ɲa batu a ga kebe mulla. An da laqqen batu a ga kebe mulla. An da lemmu laqqen di, a i noxonin batu i ga kebe mulla. Xa da la diina ŋutu, xa da fitta bakka no ŋa. I be nda daga an kanŋa, an ti na ga daga kafirin kanŋa. Frigo ni n payi ku. Télévision pa, télévision xoreye ŋa tageye bakka. Foliŋe su ga dunayi, toro ŋa mulla, yaxe ŋa mulla, yanke ka noxondi. Yala an ken de simma ke ɲa ni hadamaren timmantaxu ŋa ba? Yala an ken de simma nanti ke ɲa ni muslimaxu timmanten ŋa ba? Lahara kota Alla dali tabaraka wa taala, yalla an ke ŋa bireti ke ɲa ŋa mungin ke Alla. Ken kota ŋa na ri no ŋa, menjanŋen ta maxa no ŋa, ولا طعام إلا من غسلين. Yiganden ta maxa no ga fata fara wanqinte, xotti motinte, fere timinte, a do ti dunŋu. Ku be ni ga bakka janaba lemmu yimben ga ni bi, mi foton cu su ga ɲa fare, ma fare ke ga xotina ɲa ji. Ji ke na gabo a na ɲa xo fanŋe. An xa yiganden ta maxa no ŋa kota ku ɲigandu a falle, Alla ganto o taxundi ken noxondi. Kamanen da Alla tabaraka wa taala nanti ken ɲigandi bure be a ga da xibaren kuŋo danŋa. Fofo ga nta noxo ŋa fara wanqinten palle, ti dunŋun do xotti motinto ɲa ga noxo ŋa, لا يأكله إلا الخاطئون. Sere su nte ken ɲigana lahara ga nta junubun noxon birano. Sere be ni ga birene junubun noxo ɲa yi duna. I ga birene futunden noxo ɲa yi. الخاطئ a do المخطئ. I nta bana luxa ŋa. Mukhti'u ke ŋa, hadamarenme su ga yi, كل ابن آدم خطاء. Hadamarenme su yi futundini. وخير الخطائين التوابون. Ga nta futundanon po sirenni, sere be an ga yille nan palle, an ga tubini. Xa الخاطئ, ken ni seren be yimme ga birene, junubu ɲa noxo ŋa bada, an ga junubu noxo ŋa mareme. An ta kawandana tarinkana. An ta telle juma salli. An ta taxunu misidey. An ta do dawa gume batte ŋa. An ke ŋa kefini soro be ni ga fo kuŋo. Alla soron bane Adama. Ken kuŋa mareme. Ke alxiyama kotan kuŋa, sigiroxo ŋa yi. Kun cigiroxo, muslime wo muslime an nan xawa an nan ŋaqilen toxo kun cigiroxo yi. Bane ga na bona maxa kun cigiroxo yi ta, ay xo xo ŋar fumbe ko bireno, an duna dulliye mu man bono. Alla haran daga yen na bono. Sigiroxo fanan ni, xabure ke yimme gille ɲa yi fina. Xabure ke yimme gille, mareme sere ŋa na ɲi, an ŋa alhala ŋa ma siro duna, an ga na ɲi gilli lahara, an gilli xo sere be ga da dalo ɲamina mandante. An ga tikki takkana, an ɲaxo ŋa dondono, an ga laxaru xasana. Ken kota, fofo ra nta ndemana no ŋa gan sofendi no ŋa. Allah subhanahu azza wa jalla fo nan siraxun palle. Xa Allah fo nan siraxun maremme. Fini filli an Allah i maxan kutoni ŋa. Allah na fo nan sire ɲa. Xa Allah na talangonte ɲa xadi. Sere be ga na ɲa an ga toɲoŋundu ɲa dabarini duna. An ga kuteyu ɲa dabarini duna. An ga fisirin Allah xunu ɲa dabarini duna. Maxanji kello Allah fo nan siraxun ŋa subhanahu azza wa jalla. O nda giri ken kota. Ken kota do duna, duna koton ta bana. Ken kota kamanen do kongo da Qur'ane, nanta game 50000 sine ya. Kota bane ke 50000 sine. Ken kota wo ga na giri maremme. An na sigi, an nan karoncu fayi, an nan kane fayi, an nan palle fayi, an na kammun payi, an na wuredun payi. Muslime, ken kota, fofo nta no ŋa do fo gambana. An ta fofo walla no ŋa ken po do fo gambana, an ga dama me walla. An ga fofo walla no ŋa ken kota, ken ne fo ya do fo be an ga dama walla i ganta bana. Ken kota kamanen da Alla tabaraka wa taala, nanti kammu ke a ɲaana xo te xajanten moxo ɲa yi. Gidu ku na ɲa xo kotolli gurusinten moxo ŋa. Ken kota xadi maremme, xa nanta xana tirindini. Menjanŋe fulane, o ga ɲi lellana dome bara noxo ŋa, a na minna, xa nanta xana tirindini a kota. Haran ŋa na ɲa an ga na hayna, a ɲaxen paye surumbungay. A ɲaxen paye ya ga malaikanu maxa i da ga tele jahannaba. Xa a ɲi furtene xa ga telefonin katta xa ga me xilli. Xa a ɲi lellana xa ga yilene dome. Xa a ɲi lellana xa ga taxunu dome ya. Xa a ɲi lellana xa ga gajata xa ga masalanŋa. Xa ga la kuteyun kono. Xa ɲaxen paye ya ga surumbungi da ga tele jahannaba ya. Anta hartini sere da ŋan karanŋo ko manendi kero ke noxondi. Ken kota yimme, o ndangi ke digamey. O ndangi ke digamey. Na sere tirindi ba xibari na kammo, o ndangi ken cefey. Sere su ga da gollu buren dabari duna. Sere su ga ɲa yango buru ɲa ŋa na ɲa yi duna yi. Ken kota, an ɲimme sogo ɲimme ni ya fina, an ga kisini jahannaba yi moxo be. Haralle mu ɲa gante lambatte. Haralle mu yi ganna ku ɲa ragana. An na daga, an na kisi. Muslime, wallahi an nan xawa simmene ke sirini. Ken kanu fo xoro, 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 xoro yayi. Allah ga da kinoy Qur'ani. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Hadamarenme ŋo ga duna noxo ŋa, o su na sarano ɲa. Siri sunto noxo ŋa lenki an ga mula lemmen na ŋoti a ga saxa dago ŋa. Mancondo men ga daraga a ga na tampi a ga na kiɲerexe yogo ya. Har ke tampiye ga ŋoreni n ke kamma. A na bagu lemme ke ken kamma. Sere sunto noxo ŋa, Alla ga taxunu, an ga lemmen do tora fayini. Mangare na ta ke tora, haraga nin ke kitana ga mi lemmen kita. An ɲaxe kebe an ga da futten bagandi. Wo su na hadamarenmu ɲa. Yaxare, an kine kebe an da ga gilli an da ga xenne. Har yaxara xundi moxo su, an kine ga na ɲi tampiye ŋa moxo yogo yi. An ga maxa kori ken tampiye na ɲaŋan kamma yi, an maxa ɲaŋan kine ke kamma yi. Yugo ŋa ma kori tampiye ɲogo yi, an maxa ɲaŋi yaxen kamma na ɲaŋi yimme a kamma. Ŋa xi kebe xasu ga bogu fara bane, xa gar komba bane ncugu, xasu ga na faba bane, xasu ga na saxa bane, ma xasu ga fabe, ma xasu ga saxe. An ga na wara, a ga na ro tora yogo noxo ŋa, an ga ma kori ken tora na baga ken kamma, na lo an ken kamma yi. Fofo ga baga ŋa bonco mu ŋa, an ga ma kora do fofo ga xalife na ŋa n kan noxo ŋa. I ga ɲa mare ya ŋure, i ga ɲa hinne yu ŋure, i ga ɲa nafaxandu ŋure, i ga ɲa sorgondu ŋure. An ga ma kori ke duna di, tora wo tora Alla ga bartini da naxa ŋa, an ken na ken tora tiŋa i kunna wasa tiŋana. Xa lahara kota ŋa fini pilinkene ya. ولهذا يا أخي, n ga tanda ŋa lahara nta fo walla fo be an ga da mame walla. Lahara fontono ŋa a me ga duna yi. An nta fo fo walla lahara. Me ga fo be bawo na kota. An cago ŋa. I na kaccu la lemmu ŋa. I na kacce la ɲaxe ŋa. I na kacce la ŋaxe ŋa. I na kacce la mbonco muncu ya. I na kacce la mere fo nuncu. I na sudani jahannaba yan bane nan toxo. Sere wo sere ga ɲiɲe ke kamma, an ga tu, woli ɲagani ba an ga ɲa batta duna ba, xirise ɲagani an ga ɲa diga mun tarinkana ba, men jange ɲagani xa ga ɲi gilla xa ga xenne ba, ma fotana be gani ba, an ga ma kori na kencu deni jahannaba, an bane nan daga aljanna ya. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. I na fofo ga ɲi sere su wa ɲiɲe ke kamma, i na su deni jahannaba de, an ken bane nan kisi. Jaxa muslime an nan xawa, an nan kilun toxo ke wundiye yi, o ga gilli xabureni ku noxo moxo be. O ga na ɲi gilli, o gilli sokille me ɲa noxo ŋa. Sokille me ke be o ga gilla noxo ŋa mare me. An ga na sigi ma ɲaxen patama, mais lahara yaxe do duna yaxen ta bana. Duna yaxe ne kilomètre bane a ga na ken wura fo gebe wori. Lahara yaxe, an ga na siga ɲaxe ɲani ɲiɲe ke mu manga dagana. Noxunta fungu noxi. Sokke kebe ga kamma, sokki bane nta fungu sokki bane. A su xay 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 ɲani. An gilli ke ɲa, o gilli ke ɲa noxo ŋa. O ga gilli ke ɲa noxo ŋa mare me. Gangundana ɲa gangundi. O na gangunde ke xanne mugu. Xo kunta daga noxu tu de. Gangunde ke gangundana kebe ga do gangu mare me. A ya na daga noxuntu. O gilli da ya batten ŋa. Ken kota. Ya xa dondonte. A ɲaxen ne ken bane yi. Sere su a kota, an ga la halan cire ga fe a kota. An taxa sirona abada. An ta leɲa jahannaba dunke ɲa Alla ga no tanga ke ŋa. Kiyen na filinke. Kiye ke i na filinka, i na kara bure ɲankandi kattoy. Kiye ke kara siren pay mare me. A ga na kiɲe 40 degré ma, a ga na kiɲe 45 degré. An ga nta noxu noxo ŋa, an ga na bogu sella ŋa. A ɲi mena fa ya nga torene moxo be. Xa ken kiyen kara sire ɲa. Kilomètre njate be go do kiye ke naxa ŋa sasa. A gabe ɲani buru an ga na ulama al géographie i ga na kuŋanda ŋa. An ga xulu ɲi meranta wuttu. Lahara ken xa, ɲi kiye ke i na tintondino yin kollo ŋa. Xo har yintin punce da ga nta bartini yimmen da naxa ŋa. I na yille, i na filinkati kara bure ŋa xadi. A kota sirawun ta sere maxa de mare. Nke xabilanti ke yi, nke ladanti ke yi, o ku do ke andamu, o ku masare ke noxo ŋa de, o kunta ke tu de, o kuno do modini ɲa de. Wallahi kuncu sirawun te maxa lahara kota i ga kinna ŋa. Sirawun na bane ya maxa, sere bane ya maxa lahara. O na ta da sere, bawo no soni kan xanne ɲani. Walakin, amana ni, sirawun ga sere ke be maxa lahara, o soni kan xanne noxo sere fe mene. Kamane ke yani subhanahu wa ta'ala. Sirawun na bane ya maxa kota. A na kinni koni mare. Siraw ke a na kinni soro be ni ya, a ga kinni soro be ni ya. An di mugu muslimo ŋa. An di mugu tuwano ŋa. An di mugu annabi ɲimme ŋa. Kafi kun jamoy de, yelli gella Alla mani ŋa an ga nta batini. Ken ga firi an maxa, an ga da lemina xuncu suɲa bonon ta xun noxo ɲayi. A daga kafi soro be ni, i ga me xanun talla misidun noxoni ŋa. Daga kafi soro be ni, i ga sadaxindini. Daga kafi soro be ni, i ga tongun kongo ɲiɲen kamma. Almami ɲagana ŋa an da mugu ba. Almami talanŋonte, siraw ŋa maxa labanŋe. Almami talanŋonte, siraw ŋa maxa labanŋe tabaraka wa taala. Almami talanŋonte na manne. Almami be ga kitin ti tuwaxun ŋa. O mata almami be ga nta futundini. Lianna hadamarenme ŋa talanŋo moxo su, an talanŋo yilla nta dangini an tuwaxun ŋa. Idan an tuwaxun ŋa na xempe noxo kebe mpa almami. Talanŋo an nan xempe kelle xedi. Yelli harangana xenu junubun tanga. Fofo sun tanga kenga. Lakin almami be, sele almami be a ga soron cago ɲa batta. Maga digamun konŋo kudo i guja ɲanan toxi wure soron na maxa xili bakke. Maga digamun konŋo kudo daraja be giya daraja ke a na maxa bagiya. Kente kafini ke digame de. Muslime, ɲa kafini soro be ni, i ga me mulla, i ga me xanunu wona kafiti Allah, wona bogu meti Allah. O kafini meti Allah, wona bogu meti Allah, manange be. Wona kafi meti Allah duna biranta xun noxunga. Ma kallenga do bogu mey. Wona kafi meti Allah, wona bogu meti Allah. Bawoni Allah, kalle, o gana tandanga nan bogu meti Allah, o gana kallen ko. Bawoni kebe ga kara, a ɲumi Allah yayi. Kebe ga toxo birene, a xani Allah ɲamariye ɲawure. Idan xa kuncuru filli suxa kafita Allah, xa fatete Allah. Xa muslimo filli xara i gajanga xa, xana gaja do Allah yi. Nkere simo tongun ni ɲamaxa. An xara simo tongun ni ɲamaxa. Xana ni bane suga an condo men noxo an xala sinten ni Allah da tabaraka wa taala. Nanti tongun na ɲamaxa, yonkilingu gajangi mallo gajangi key. An gajaya an ke nga siman nanti tongun ne ke ɲayi. Xa gana xosi gaja, xa xosi lato me do ke ɲa battenga. Xa kuncoro fil Allah soyini katta xayya. Allah soyini katta xayya. Hadise nga no nga maremme. Allah ga soyini katta gajanga non pilliya. Bane ken muslime ɲa, bane ne kafiri ɲa. Fara muslimon pilli xa. Bane ne muslime ɲa, bane ne kafiri ɲa. Allah na soyi. Soyi ke mana na manne. Kafiri ke, a na muslime ke raga na kari. Muslime ke raga gaja talla. Muslime ke na karana ɲa sayidin purenga. Kafiri ke na muslime ke kara falle ay mena xosiri. A na ri, a na tu nanti muslime ke be gari kari a ga ɲi ke be kamma tongun ni ke ɲa. A xa na tubi a na ro muslimaxunga. A na kafanŋutu a na yillandi. A na filinka a na ro musrikini ɲimmun kamma. A na ro kafirini ɲimmun kamma. A na jihadun dabari Allah danga. I na xa kari Allah danga. Fara meri kene kafiri do muslime ya. Fara meri xa muslimo filli be ga gajanga talla. Seli gana ɲa xa gajange ke gani ti Allah gajange ɲa. Wala hada nga tini, waxati gebe, xornan duru xoto, o gana ɲa har gajanga ti Allah yi, o gajange ke na ɲa ti Allah yi. Bane soro filli be gana gaja ti Allah yi. Xaranta xa buttu mey, xaranta xa me xonno, xaranta xa falle koyni mey, xaranta xa me maxan cefene, xaranta xa me toxoni bonondini me falle. Soro be gana ɲa xa gati xa gaja ti Allah ya. Sella gana ɲi soro ku xa ga soro ku gajanga nanti Allah ya. An xawa an do sere ke be gaja ti Allah, an gana waro waxati su an nan kontandiya. Bawo nan da faga gaja do tongu ɲa battenga. Gajalle masire sunta maxa ɲiɲe ke kamma. Nan dangi sere ke be, a ga ti nan da an ga ke be deberini erreur ɲani. Bawo na aya nan bakka jarabiyen. Sella ga Qur'an ke ndanga kunga nan ta aya na jarabiyen noxo. Kamanen pay soyni xa kuncoro filli su ay. Xa kuncoro filli lahara kota, a ti na xa maxa taxu kiyenga, xa maxa sigi kiyenga, xalli lara sincirawu ŋure. Allah ga no kafu kundi. Mara me illa gana ɲangante kefini, farengere soro ku be ni ɲeri su ko an kente kefini su lew, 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 lew. Lahara kota inda kiyen pilin kan kamma, te puntantanga kota kufunen ta ɲemmenga. An cikkan futumbinne ɲa noxonga, futumbinne kenari mallakhinga. Ken kota, Allah wo fo deberini nonga, a me ma wari abadandi ke ya konganda lahara xibaren pati fibe, a me gadamu warini. I gana tandanga nanti, junubun gumun do kafirini, i wo sikki futumbinne noxonga lahara, laharan xibare ɲani kenga ken pati duna dun xibare. Allah ye soro filli sigindini ba, yitti bane wure duna ba, jinga ma banen xannenga, banen kawantenga sikka karanga ba. Allah ntay, xa kamane ke tabaraka wa taala fangi ke be a gara wurundo maxa ɲiɲe ke noxonga. A gara wurundi moxo ke be, kene duna wurundi moxo ɲa. Parce que hadamaren mullanta moxo tana famunu ke moxo ya gafe. Lahara a ga futumbinnun xaro ŋurundini moxon be. Ken xana lahara wurundi moxo ɲayi. Haqqile ranta ken ŋutu imanu ɲana ga ɲana bil ghaibi ti fi madargan kenga. Allah do tiga Qur'ane, nanti soron be na ti danga Allah kannanu ɲani. Kun corono koni, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Sere be ni ga tongondini, tinki Allah gar fumbe ko i danga. Iya xo nga ma kebe wari. Idan maremme ken na sigir xe ɲayi. An nan xawanna kana taxu duna. An na bati. Sallun cigindi. O gana tanna sallun cigindi, o ma tanda salli. Serge be salli, a ma sallun cigindi. Sallun ciginden ni a fina sallen xara. An na sallun kituntu. Ntu. Xorna maxa ɲa. Lojuru lanta ɲana muslimen maxa. Muslime be ga sare muslimo noxo. Nan xori noxo nga. Manga xasono. Lojurun tammaxa Allah ganta Al-Fatiha danga. Lojurun tammaxa, lojurun tammaxa Allah ganta tayya danga. Lojurun tammaxa Allah ganta salli jinki tun danga. Lojurun tammaxa ngana salli, salli ngana bono anga sirondini moxo be. An xa ga ke Faransi be noxo nga. Yogoni xaso ɲallo maxa Faransi noxo. I na ɲirini yere, i wo 30 sine. Yogoni me warini yere, i ga 40 sine. Xa luwa su ga jamane ke, i na su xara, i na sutu. Duruwa su gi maxa, i na su xara, i na sutu. Haqqe ga nti da fofo, fofo interdit nte ŋa ni, a kabante ŋa ni jamaane ke noxon ŋa, i na su xara, i na su tu. Xa Alla ken dina, i na ti ye fujan kutu nanti, a n ke ma xara ya mene. A n ke ma xara ya mene. Mareme ken pujan ta maxa. Ken pujan ɲaana sere ɲa maxa. Sere be ga finnarini dina ŋa. A ma sare xara ɲimbu laqqe ŋa, a ma sare moy singallu laqqu ŋa. A ma sare misidu laqqu ŋa, a ma sare xabilen noxu ŋa, xabile ni be ni ga sallini ga sumini. An ke ŋa na ɲa Alla ga nta salli moxo ni nda ŋa. O ra nta tina an ke nda ŋa. Sere be ga na ɲa ŋere an ke ŋa sare ku ɲa noxo ŋa. An ke la nta ti, o ra nta tina an ke nda ŋa, nanti tonŋu ŋa maxa maxa ra ya. Ke be o ga da ko wacca, ke ɲa ga na ɲi. A ga finnarini qaribul ahdi ɲa ga na bil jahiliya. O ra ye ke lo jurni lagana. Amma fam bana nta har sere ŋa na tubi kota be ya. A ra ga nta sallina, a ra ga nta sumina, a ra ga nta jakkana, a ra ga nta hijunu. An da kara kota, Alla a yan xaba ke ili kun, ili ken Alla ya, Alla yan pana maxa subhanahu azza wa jal. Idan, ken cigiraxo xote kundu sasa, ken cu falle mareme sigiraxeno ŋa gan xoro ken. Ken manne, ken ni nan daga sigi kamanen joɲa subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.